An Cuiltheann. Sreath mheadhan a tha pailt cho iomraiteach le beanntan mòra na h-Eilbheis. Ag èirigh suas às a' mhuir, tha iad air beanntan cho iongantach 's a th' anns an Roinn Eòrpa. Tha ar turas gar toirt tro àilleachd an Eilein Sgitheanaich, bho cheann a tuath an eilein, sìos a' chosta an ear chun a' Chuiltheann. A' Chorraing, ann an ear-thuath an Eilein Sgitheanaich. Tha cumadh air leth annasach air na binneanan a tha seo. Thuirt an sgrìobhaiche Albannach Alexander Smith mun deidhinn san 19mh linn, "The Quiraing is one of the wonderful sights of Skye, and if you once visit it, you will believe ever afterwards the misty and spectral Ossian to be authentic. Architecture is frozen music, it is said. The Quiraing is frozen terror and superstition." Cruthaicheadh na cumaidhean seo anns a' bhrùchdadh mòr bholcànach a thug dhuinn a' mhòr-chuid den Eilean Sgitheanach gu dearbha, agus thàinig atharrachadh nan dreach a-rithist ri linn an fhèithe. Thachair na bha seo thar milleanan de bhliadhnaichean, ach thug e dhuinn sgìre cho àraid 's a th' ann am Breatainn. Stùcan Thròndairnis. Tha iad seo a' leantainn ann an sreath a tha mu 20 mìle a dh'fhaid bho thuath gu deas, agus tha na seallaidhean mìorbhaileach. Faisg air ceann a deas nan stùc, chithear an Stòr. Tha 160 troigh a dh'àirde ann, agus b' ann san Ògmhios sa bhliadhna 1945 a rinn Don Whillans agus dithis chompanach an gnothach air streap gu bhàrr airson a' chiad turas. Dà bhliadhna às dèidh sin, shoirbhich le Chris Bonington agus leis an streapadair Albannach Tom Patey. Ach tha e cunnartach. Dh'aidich Patey às dèidh làimh gun robh a' chreag gu math sgaoilte agus furasta bristeadh. Bha e ga samhlachadh ri brochan fo chasan. Port Rìgh, prìomh bhaile an Eilein Sgitheanaich, a thaobh rianachd agus turasachd. Deas air Port Rìgh ach fhathast air a' chosta an ear, Bàgh an Àth Leathainn. Agus air cùl a' bhàigh, tha a' chiad bheinn ris an coinnich luchd-turais nuair a thig iad air tìr san eilean. Beinn na Caillich. na Beanntan Dearg. 'S e clach-ghràine a th' anns na beanntan a tha seo, agus ann an solas na grèine, tha dreach dearg orra. Nas fhaide mu thuath, a' Bheinn Dhearg Mheadhanach agus a' Bheinn Dhearg Mhòr. Mar a' chuid as motha de na Beanntan Dearg, tha iad seo cruinn nan cumadh. Bhon Bheinn Dhearg Mhòr, chithear Loch Ainort agus Eilean Sgalpaigh. Aig 2,537 troigh, 's e Glàmaig a' bheinn as àirde de na Beanntan Dearg. Bidh rèis ga cumail a h-uile bliadhna a' tòiseachadh aig Taigh-òsta Shligeachain, a' dol gu mullach na beinne agus air ais a-rithist, mu 4 mìle uile gu lèir. Agus bidh luchd-ruith às gach ceàrn de Bhreatainn a' gabhail pàirt innte. An Cuiltheann. Sreath-bheann cho ciatach 's a th' ann am Breatainn. Agus aig amannan, beanntan cho doirbh 's a gheibhear air feadh na Roinn Eòrpa do luchd-streap. Tha an Cuiltheann na dearbhadh cuideachd air mar a bhios lèirsinn dhaoine ag atharrachadh. San 18mh linn, cha robhar ga meas mar bheinn anns an robh maise mhòr sam bith. Seo a thuirt an Cuimreach Thomas Penman mu deidhinn, ann an 1772. Desolation itself, a savage series of rude mountains, discoloured black and red. Dh'atharraich am beachd sin nuair a sheòl Walter Scott ann an 1814. Rinn esan ìomhaigh dhathach ionnsgealach de na beanntan. Agus riamh bhon uair sin, chan eil ach moladh ga dhèanamh orra. Mus tàinig 1830, bha daoine a' streap bheanntan mar Blàthbheinn. Tha Blàthbheinn 3,000 troigh a dh'àirde, agus 's i as fhaide mun iar. Loch Coruisge, fo sgàil nam beann agus a' ruith gu Loch Sgàbhaig. As t-samhradh bidh bàta a' fàgail Ealaghol 's a' cur le cuairt air na lochan a tha seo. A' Chuilithionn o dheas. Chruthaich na beanntan a tha seo bho chreig chriostailach, nach fhaighear ach anns an Eilean Sgitheanach agus ann an Eilean Rùma. Gàirsbheinn. An stùc as fhaide mu dheas anns an sgìre. Seo far am bi luchd-streap mar as trice a' tòiseachadh nuair a tha iad a' tighinn dhan a' Chuilithionn. Ach tha beagan misneachd gu math riatanach mus dèanar oidhirp sam bith orra. Sgùrr nan Eag. Agus nas fhaide mu thuath, Loch Coire Ghrionnta. Fear de na lochan as àirde sna ceàrnaidhean seo den eilean. Tha a' chreig a gheibhear sna beanntan seo, creig ris an canar gabbro sa Bheurla, gu math garbh agus furasta greimeachadh. Tha sin ga dèanamh uabhasach freagarrach airson an streap. Tha iad a' coimhead dath cuideachd eadar donn gu math soilleir agus dearg. Ach nuair a thèid a fhliuchadh, rud a bhios a' tachairt gu math tric san Eilean Sgitheanach, tha iad dubh. An Sgùrr Dubh Beag. Aig àirde 2,400 troigh, tha i seo air tè de na stùcan a tha timcheall air Loch Cor Uisge. Sgùrr Alasdair. Am mullach as àirde dhiubh gu lèir, agus air ainmeachadh às dèidh Alasdair MhicNeacail, siorram aig an robh ùidh mhòr anns na beanntan seo. Bhiodh esan a' sgrìobhadh san iris Good Words. Air sgàth na sgrìobh e, thòisich luchd-leughaidh na h-iris air tighinn dhan Eilean Sgitheanach nan dròbhan. Bha an rathad-iarainn gu Caol Loch Aillse air ùr-fhosgladh mun àm sin cuideachd. Goirid mus do dh'eug MacNeacail, sgrìobh e na briathran seo: "Jerusalem, Athens and Rome, I would see them before I die. But I'd rather not see any of those three than be exiled forever from Skye." Ach 's e gnothach trom-chùiseach sgìtheil a th' ann an coiseachd nam beann. Tha prìs mhòr ri phàigheadh air mearachd uaireannan. Cha do rinn duine gnothach air na stùcan seo gu lèir gu 1911. An samhradh a bha sin, shoirbhich le dithis, fear Leslie Shadbolt agus A.C. MacLabhrainn. Thug iadsan 12 uair is 18 mionaidean bho dheas gu tuath. Ach cha do chuireadh cuairt gheamhraidh air a' Chuilithionn gus na trì ficheadan. Bidean Druim nan Ramh. 'S e seo ach trì stùcan a tha, a rèir eòlaichean streap co-dhiù, air leud duilich. Aig an ìre as àirde, tha a' bheinn seo 2,850 troigh. Aig ceann a tuath nam beann, tha a' bheinn ris an canar Cruach na Frìthe. Tha i air cuideachd slighe eadar am Bastear agus Sgùrr nan Gillean. Ann an 1845, rinn an t-Ollamh Seumas Forbais an gnothach air streap gu mullaich Bruach na Frìthe agus Sgùrr nan Gillean. Bha e airson àirde nam beann a bha sin fhaighinn a-mach, agus b' e an co-dhùnadh an tàinig e mu Sgùrr nan Gillean gun robh còrr is 3 mìle is 200 troigh a dh'àirde ann. Cha robh e cho fada ceàrr. Tha Sgùrr nan Gillean dìreach 3 troighean bho bhith 3 mìle is 200 troigh os cionn àirde na mara. Faisg air a' Bhastear, tha beinn ris an canar an Fhiacail. B' e ollamh eile, sin an t-Ollamh Norman Collie, a chaidh a chlàradh mar a' chiad fhear a rinn an gnothach orra seo, sa bhliadhna mu dheireadh den 19mh linn. Bha Collie eòlach gu leòr air beanntan mòra na h-Eilbheis agus air beanntan Chanada, ach cha robh àite air an t-saoghal a b' fheàrr leis na an Cuilithionn. Gu dearbh, nuair a leig e seachad a dhreuchd, thàinig e a dh'fhuireach gu math faisg orra, ann an Sligeachan. a' ghrian ag èirigh air beanntan Chinn Tàile. Dùthaich a bhuineadh aig aon àm de Mhac-Coinnich Chabarfèidh. Beinn Sgrìoll. Agus pìos math bhuainn, na beanntan ris an canar Peathraichean Chinn Tàile. Tha a' chuid 's fheàrr dar cuairt gar toirt tarsainn a' chaolais bhon Eilean Sgitheanach gu tìr-mòr na Gàidhealtachd. Agus an ear gu na beanntan àrda riochdail ud timcheall air Gleann Seile. Caol Rèidh, air a' chaolas eadar an t-Eilean Sgitheanach agus tìr-mòr. Caolas air an robh Crodh na Gàidhealtachd glè eòlach aig aon àm, nuair a bhiodh na dròbhairean a' toirt orra snàmh gu tìr an seo, air an slighe gu na margaidhean mu dheas. Gleann Eilg agus Taigh-feachd Bheàrnaraigh. Thogadh an gearastan a tha seo às dèidh àir-a-mach nan Seumasach ann an 1715. Tha fear de na rathaidean a thog an Seanailear Seòras Wade fhathast a' ruith à Gleann Eilge, agus tha e an ìre mhath a' dìreadh a' Ghlinne Mhòir agus an uair sin a' dol mu thoir tarsainn air na beanntan. Druim nam Forcan. Agus a' bheinn ris an canar an Dìolaid. Tha na beanntan sin le chèile còrr is 3 mìle troigh a dh'àirde. Tha iad aig ceann a deas mar gum biodh corran de bheanntan a tha a' cuartachadh Loch Seile mun iar agus a' cromadh gu Ceann Loch Dhubhthaich. Deas air Druim nam Forcan, tha bealach air an do thadhail am Prionnsa Teàrlach 's e na ògaireach ann an 1746. Bheir am bealach-sa sìos tro na beanntan thu gu ruige Gleann Seile. Tha an Dìolaid agus Druim nam Forcan le chèile trang le luchd-streap is luchd-coiseachd. Ach chan eil seo idir a' ciallachadh nach eil cunnartan nan lùib. 'S dòcha nach eil iad ro chas, ach tha iad àrd, agus feumar deagh aire a thoirt timcheall orra. Tha an aimsir gu math caochlaideach anns na ceàrnaidhean seo de dh'Alba. Faodaidh latha grianach tionndadh gu math luath gu gèile is uisge le cur is cathadh gu dearbh air na mullaich àrda. Gleann Seile, a' phrìomh bhealach eadar meadhan na h-Alba agus an costa an iar. Agus aig ceann siar a' ghlinne, am baile beag ris an canar Drochaid Sheile. Tha Loch Dubhthaich air a chuartachadh air trì taobhan le stùcan àrd cas. 'S e loch gu math cumhang a tha seo, ach tha doimhneachd mhòr ann. San 19mh linn, 's e grunnd iasgaich air leth cudromach a bha seo, agus bha iasgairean sgadain a' chosta an iar a' dèanamh deagh fheum dheth. Faisg air beul an locha, Caisteal Eilean Dhonnainn, a bha uaireigin na dhachaigh aig Clann 'ic Craith. Tha caisteal air a bhith air an làraich a tha seo bho chionn còrr is 1,000 bliadhna. Bha pàirt aig a' chaisteal ann an strì nan Seumasach cuideachd. Chaidh a ghabhail thairis le saighdearan Spàinnteach a bha air taobh nan Seumasach anns a' bhliadhna 1719. Tha e coltach gun do sheòl trì soithichean bhon a' chabhlach rìoghail dhan an loch, agus às dèidh dhaibh losgadh air a' chaisteal, ghèill na Spàinntich. Rinn iad sgrios mòr air a' chaisteal, mar a bhiodh dùil agaibh. Chaidh Caisteal Eilean Gunnain a thogail às ùr eadar 1912 agus 1932. Agus tha e an-diugh a' cur fàilte air luchd-turais, mìltean dhiubh, agus air sgiobaidhean film. Na beanntan air a bheil sinn eòlach mar Peathraichean Chinn Tàile. Sgùrr na Mòraic, aig taobh siar nam beann agus os cionn Loch Dùbhaich. Sgùrr nan Saighead. Aig toiseach an 20mh linn bha fear, Percy Unna à Sasainn, a' streap na beann-sa nuair a thachair rud gu math mì-thlachdmhor dha. B' ann a losg am fear a bu leis an oighreachd aig an àm air le gunna. Gu fàbharach, shàbhail e. Ach cha deach an latha riamh às a choinne. Shoirbhich leis na dhreuchd agus dh'fhàs e gu math beairteach. Cho beairteach gun do cheannaich e oighreachd Ghleann Seile anns na 40eadan agus thug e seachad i do dh'Urras Nàiseanta na h-Alba. Bha adhbhar gu math sìmplidh aige air seo a dhèanamh. Bha e airson gum biodh saorsa nam beann aig a h-uile duine. Sgùrr na Ciste Duibhe air taobh sear Ghleann Seile. Sgùrr na Ciste Duibhe agus Sgùrr nan Spàinnteach. B' ann aig bonn nam beann a tha seo a choinnich mu 1,000 saighdear, Gàidheil agus Spàinntich a bha a' strì às leth nan Seumasach ann an 1719 ri armachd à Breatainn agus às an Òlaind. Cha b' fhada gun do chuireadh ruaig air na reubailtich, nam measg Rob Ruadh MacGriogair. Thug na saighdearan Gàidhealach an casan leotha, ach dh'fhàg na Spàinntich a' siubhal nam beann. Às dèidh latha no dhà bha iad ro dheònach gèilleadh do na Breatannaich agus tilleadh dhan Spàinn. Chan eil air fhàgail mar chuimhneachan air cuairt nan Spàinnteach a dh'Alba ach ainm no dhà air a' chlàr-dùthcha. Dh'fheuch an talamh-eòlaiche Archibald Geikie ri beagan mìneachaidh a dhèanamh air dè tha gar tarraing gu na beanntan. Seo an co-dhùnadh dhan tàinig e, na bhriathran fhèin. The gentle undulations of our lowland landscape may never start in the mind a passing thought as to how they came into existence. The stern, broken features of the mountains, however, arrest our attention and press home upon us the question of their origin.